arkadaşlar, bütün izleyenler, tanımadıklarım. Size bugün çok kolay bir tane poğaça tarifi göstereceğim. Bunu yeni kanalda, şimdiki kanalıma da atacağım. Yeni kanalda başka tür videolar olacağı için o kanalda bunu yapıp yersiniz, videoları izlersiniz. Diğer kanal için de böyle. Şimdi ilk önce malzemelerimizi sayalım. 2 çay bardağı zeytinyağı, 2 çay bardağı yoğurt, çok azıcık tuz, 2 tane kabartma tozu, un ama hepsini kullanmayacağım. Lor peyniri, bu sizin kararınız, istediğinizi koyabilirsiniz. Ve yumurta, yumurtanın üstüne sürmek için sarısını alıyoruz. Ama geri kalan da gitmesin diye de onun içine koyuyoruz. Şimdi ilk yapmamız gerekenler böyle dökmemiz. Yoğurttan yardım alabilirim bu kaşıktan. Hepsi düştü. Bu birazcık sizin karnınıza da göre, illa ki böyle olmasına zorunlu değil. Çok güzel gözükmüyor mu? Şimdi tuzumuzu atalım. Kabartma tozu. Bir tane daha. Bayağı bir kabartma tozu. Sonra lor peyniri, ama ben biraz çok koydum, yani hepsini de koymayacağım. Ama bol olmasını istiyorum, o yüzden yarısından. Şu ne kadar güzel gözüküyor, baksanıza şimdiden, daha olmadan. Olunca daha da güzel olacak. Diğer videolarımı izlerken bunu yiyebilirsiniz. Çok güzel gözüküyor. Şimdi ama ben onun hepsini koymayacağım. Sonradan koyacağım. Biraz döküldü. Böyle. Bir buçuk 2 bardak koyuyorum. Şimdi bunun yarısını koyacağım. Sonra karıştırdıkça anlayacağız daha ne kadar koyacağımızı. Evet, şu an tekrardan. Şimdi yapmamız gereken tek şey bunu karıştırmak. Yani bu kadar kolay bir şey. Malzemeleri büyük ihtimalle vardır. Yani bizde vardı. Hiç markete falan gitmeye gerek kalmadı. Sizde de vardır. Yoksa da en yakın markete gidip bunu yapmak için, ya da bakkal, yani her yerde var onun için. Ben biraz daha koyayım ama kaşığımız kirlendiği için böyle koyacağım. Yani sadece normal değil, daha çok gerektiğini anlayınca daha çok koyun. Böyle yapayım, daha hızlı karıştırıyorum. Böyle gördüğünüz üzere böyle olacak. Sonra bunu buraya koyacağız ve fırında pişireceğiz. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel. Bakın, bunu ellerimle, siz ilk kaşıkla yapın. Siz yavaş yavaş onu dökersiniz. Biz oradaki unu bitirdik. Yaklaşık 2 bardak sayılır o. Şimdi küçük küçük zaten kabartma tozu olacağı için bunu böyle küçük küçük, biraz daha yuvarlak. Bunun üstüne susam da koyabilirsiniz.
biraz dinlenme yapsam. Biraz kulağım kaşınıyor. Biraz küçük. Tam yuvarlak olmadı bazıları ama siz tabi yapıyorsanız daha hızlı ve daha pratik yollarını biliyorsunuz. Hem yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize daha hızlı yaparsınız. Ben böyle yapıyorum. Bazıları çok küçük, bazıları çok büyük oldu ama. Artık bu büyükleri yerler şanslı. Çok geliyor bazıları. Çünkü bunu da belirli bir sayıda yapmalıyım. Onun için yani bu da yani tam ama diğerlerine göre daha küçük. Diğerlerini de çok küçük yapsaydım iyi olacaktı. Aa, bu çok küçük oldu. Onun gibi. Bu biraz zaman alabilir. Hepsi aynı boyda olsun ki pişme süreleri de eşit olsun. Değil mi? Evet. O yüzden biraz aynı boy. Süper. Sabırsızlanıyorum. Evet anne. Kameradan karnı aç. Bu şekilde benim de canım çekti gördüğümde. Karnım aç değildi ama acıktım. Böyle görünce bir de bunun yaparken kokusunu alacaksınız. Daha güzel. Özellikle zeytinyağının ama siz zeytinyağı yerine başka yağ da koyabilirsiniz. Bazenleri yuvarlak olmadı. Galiba bunları biraz birbirine yapmak gerekecek çünkü biraz çok yapmışız ama tam sayıya göre. Burada yaklaşık bir 18-20 tane vardır. Böyle yapayım. Öyle oturunca kolum acıyor. Oh. Benim karnım acıktı. Siz de bunu yapmayı unutmayın. Zaten siz de izlerken kesin canınız çekmiştir. Ben böyle şeyleri izlerken canım çok çekiyor. Daha var gördüğünüz üzere. Arkadaşlar müthiş poğaçamız çok güzel gidiyor. Ben bunu dizdim. Ve bunları da annemin yardımıyla yaptım. Biraz da sizin önünüzde yapayım. Hem beyazını da kullanmış oluyoruz, sarısını da. Döküldü biraz. Ama zaten. Bunu bence evde yapın. Çok güzel bir şey. Ve videolarımı da izlerken bunları az gördüklerimi annem bol bol koymuş bazılarını. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel duruyor bence. Hemen pişmesini istiyorum. Tamam. Bunu şimdi fırınımızın içine koymamız Evet, fırına gerekiyor. koyuyorsun. Sonra da beklemek.
ve ısıtılmış 180 derecelik tam 180 derecelik ocağımıza koyuyoruz. Birinin içine girdi ama diğerinin girmedi. Ve bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ben kendimi şimdi zor tutuyorum. Çünkü oldu gördüğünüz üzere. Müthiş bir tane. Annem ayağından ameliyat olacak yarın. Ona böyle vereceğim. Teşekkür ediyorum.